Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Amin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Amin. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evvelin vel ahirin. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Amin. Bu imanı sen bize ikram ettin Allah. Bu güzelliklerin tamamını sen bize ikram ettin Allah. Bu özelliklerin tamamını sen bize ikram ettin Allah. Teşekkürümüzü, şükrümüzü ya Rabbi kabul eyle ya Rabbi. Nankörlükten hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Seni bilememekten sana sınırız hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün dostların seni nasıl tanıdıysa, nasıl anladılarsa, nasıl yaşadılarsa, nasıl yaşattılarsa tamamını bize de ikram eyle Allah'ım. Sana karşı mahcup olmaktan, seni üzmekten, darıltmaktan, boynu bükük bir kul, gafil bir kul olmaktan hepimizi muhafaza eyle. Beceremiyoruz ya Rabbi. Eksiklerimiz var ya Rabbi. Ne olur Allah, seni hakkıyla takdir eden, gerçekten ibadetleri beceren, kulluğu beceren, teslimiyeti beceren, güzel boylayan kullarından olmayı bize nasip eyle. Amin. Ya Rabbi huzuruna ak yüzle çıkmayı nasip eyle. Amin. Mahcup çıkmaktan hepimizi muhafaza eyle. Amin. Anlayamadınız, takdir edemediniz, bilemediniz, beceremediniz. Bu ifadelerden hepimizi muhafaza eyle. Amin. Ne olur Allah, dostların nasıl yaşadıysa, nasıl hissettiyse aynı güzelliklerin tamamını bize de ikram eyle. Amin. Hazreti Muhammed Mustafa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme nasıl aşık olmamız gerekiyorsa ya Rabbi, o peygamber ki doğumunda, hayatının her alanında, vefat esnasında, mahşerde hep ümmeti derken ne olur Allah bizim de hayatımızın her alanında Nebi demeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Her azamızda, gönlümüzde, her zerremizde Peygamberimize nasıl ittiba etmemiz gerekiyorsa, onu sen nasıl sevdiysen Allah'ım, o sevgiyi ne olur Allah'ım bize de ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Peygamberimize karşı mahcup olmaktan, duyarsız ümmet olmaktan, gafil ümmet olmaktan ne olur Allah'ım hepimizi muhafaza eyle. Ne olur ya Rabbi, Peygamberimizin ahlakını, şuurunu, ciddiyetini, samimiyetini, her zerresini ne olur Allah'ım hepimize ikram eyle. Hepimize nasip eyle. Kur'an-ı Azimüşşan'ın kıymetini bilenlerden olmayı hepimize nasip eyle. Kur'an'ın şefaati haktır buyuruyorsun ya Rabbi. Ahirette şefaatçi olduklarından olmayı hepimize nasip eyle. Şikayetini mutlak tasdik edilicidir, mutlak geçerlidir buyuruyorsun. Ya Rabbi ne olur Allah'ım şikayetinden de hepimizi muhafaza eyle. Onu en güzel şekilde okuyup, ezberleyip, yaşayıp, yaşatmayı, Türkiye'de ve tüm dünyada hükümlerinin geçerli olmasını görmeyi hepimize nasip eyle. Bu yolda hepimize gayret nasip eyle. Hepimize başarılar nasip eyle. Ya Rabbi, şu mübarek günleri, geceleri sen bize ikram ettin ya Rabbi. Bizi bizden daha iyi biliyorsun ya Rabbi. Gördün ya Rabbi, görüyorsun ya
Rabbi kulluğu beceremiyoruz ya Rabbi. Şeytan kandırıyordu, bağladın. Ama nefislerimiz bırakmıyor ya Rabbi. Ne olur Allah'ım sana zevki kulluklar nasip eyle. Amin. Hakiki kulluklar nasip eyle. Amin. Hakiki teslimiyetler nasip eyle. Amin. Güzel boyun bükmeyi nasip eyle. Amin. Başarılı kulluklar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi. İbadetlerimize kuvvet ver ya Rabbi. Amin. Güzel örnek olmayı nasip eyle ya Rabbi. Amin. Beceremedik Allah. Evladımıza, gençlerimize, etrafımızdaki insanlara güzel kul, güzel bir örnek olamadık ya Rabbi. Ne olur Allah'ım. Bundan sonra bize güzel bir örnek olmayı, bu dini güzel sevdirmeyi, seni güzel sevdirmeyi, güzel yaşayıp yaşatmayı, ne olur Allah'ım hepimize ikram eyle. Amin. Ya Rabbi. Nefsimizi elimizi bırakma ya Rabbi. Amin. Senelerimizi aldı ya Rabbi. Amin. Ömrümüzü bitirecek böyle ya Rabbi. Ne olur. Yalvarıyorum sana, onu en güzel şekilde terbiye edip, en güzel şekilde ıslah edip, en güzel şekilde onu sana layık bir şekilde boyun büktürüp ya Rabbi huzuruna gelmeye bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi bizi kendi halimize bırakma ya Rabbi. Amin. Kayır bizi ya Rabbi. Amin. Biz de aciziz ya Rabbi. Amin. Sen bizi acımazsan biz mahvoluruz ya Rabbi. Amin. Ne olur Allah'ım. Evlatlarımızı, gençlerimizi, tüm dünya insanlarını, ne olur Allah'ım, cümlesini kurtar ya Rabbi. Amin. Hepsini muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Hepsine birlik beraberlik nasip eyle ya Rabbi. Amin. İslami ahlak nasip eyle ya Rabbi. Amin. İslami şuur nasip eyle ya Rabbi. Amin. İslam güzellikleri nasip eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, inan ya Rabbi, zulümden bıktık, küfürden bıktık, gençlerimizin bu halini böyle görmekten bıktık. Ne olur Allah'ım. Onları bataklıklardan kurtarmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Onları mutlaka ya Rabbi seninle tanıştırmayı, Peygamberimizle tanıştırmayı, dininle tanıştırmayı, mescitlerle tanıştırmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi duyarsız Müslüman olmaktan hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Tüm dünya insanlığı, tüm dünya Müslümanları gözümüzün önünde ya Rabbi. Ne olur Allah'ım. Müslümanların başına bombalar yağarken, Müslümanlar son derece kafirlerin çizmesi altında ezilirken, Müslüman kızlarımıza olmayacak şeyler yapılırken, ne olur Allah'ım. Gafil yaşamaktan hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Dünya zevkleri yüzünden bunları unutmaktan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Dünyaya dalmış, dünya zevki olsun derdine düşmüş. Ama derdi bir gencin, bir Müslüman gencin kızının namusu olmayan bir Müslüman olmaktan hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ne olur Allah'ım. Sana yalvarıyoruz ya Rabbi. Beceremediysek bundan sonra becermemizi nasip eyle ya Rabbi. Mahcup olmak istemiyoruz ya Rabbi. Utanıyoruz ya Rabbi. Huzurla böyle gelmek istemiyoruz ya Rabbi. Sizin zamanınızda ortam böyleyken siz ne yaptınız dendiğinde boynu bükük, aksiyet içinde ifade kullanmaktan boynu bükük ne oldu? Ya Rabbi işte ben beceremedim. Ne yaptın? Oyunlara daldın. Ne yaptın? Zevklere daldın. Ne yaptın? Kendi efsane arzunu peşine koşturdun. Ne yaptın? Dünyaya daldın. Ya Rabbi ne olur Allah'ım ya. Bütün Müslümanları muhafaza eyle. Amin. Hepimizi muhafaza eyle. Amin. Ya Rabbi. El açan amin diyen şu cemaat ya Rabbi. Sırf senin için geldiler ya Rabbi. Boyun büküyorlar. Sensin ya Rabbi diyor. Özür diliyorlar ya Rabbi. Özür diliyoruz ya Rabbi. Bundan sonraki hayatımızda başarılar nasip eyle. Amin. Hepimizi muvaffak eyle. Amin. Güzel kul olmamızı nasip eyle. Amin. Seninle barışık yaşamayı nasip eyle. Amin. Sana güzel teslim olmayı nasip eyle. Amin. Ya Rabbi sen dinini ya Rabbi, Kur'an'ını ya Rabbi, evlerimizde, iş yerlerimizde, okullarımızda, Türkiye'mizde, dünyamızda
Ne olur Allah'ım o tatlılığı, o cennet hayatını yaşamayı yaşatmayı nasip eyle. Bu yolda hepimize başarılar nasip eyle. Müslümanları birbirine düşürme ya Rabbi. Müslümanların fitnesinden Müslümanları muhafaza ya. O ona söylemiş, o ona diyor, o ona diyor. Ya Rabbi böyle şeylerden kurtar Müslümanları ya Rabbi. Bütün kardeşlerimize ya Rabbi birlik, beraberlik, samimiyet, güzel çalışmalar. Birlikte çalışman nasip eyle ya Rabbi. Ne yaptığını bilmez. Çocuksu hareketler, tembel hareketler, iftiralar, gıybetler, yanlış ifadeler. Ne olur Allah bütün Müslümanları, kardeşlerimizi kurtar ya. Muhafaza eyle ya Rabbi. Ya onlar da bilerek yapmıyorlar ya. Ne yaptıklarını bilmiyorlar ya. Çocuksu işler ya. Ne olur Allah. Hepimizi muhafaza eyle. Bu yolda gayretimizi artır ya. Amin diye şu cemaatinden sen razı ol ya. Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda eyle mübarek eyle ya. Okulan hatmi şerif ya Rabbi. Defalarca hatimler söylendi ya Rabbi. Tamamının derdi gelsin de kabul eyle. Hasur-i cürmet-i vata veren bizzat hacı-i kainat. Efendimiz Hazretleri'nin ruhu şerifine diyerek şu anda isale. Resulullah'a ya Rabbi bu gece nasıl Cibril-i Emin, melekler dolaşıyorsa Resulullah da dolaştığında hiç şüphemiz yok ya Rabbi. Resulullah'ı bizden hoşnut ve razı eyle. Meclisimizden haberdardır ya Rabbi. Bekliyoruz ya Rabbi. En güzel şekilde ya Rabbi. İstifade etmeyi bize nasip eyle. Ve bütün peygamberi değişen efendilerimizin ya Rabbi. Ruhu şerifine diyerek şu anda isale ya Rabbi. Aile-i Zat-ı ve sahibi Hüseyin. Ansar-ı Muhacir'e tabi-i ve tabi-i elim-i müşehidin Rıdvanullahi Teala Ali Mecmu'nun Hazretleri tek tek edecek şu anda isale eyle. Özellikle bu hatmi şeyler kimden niyetine okunuyorsa ondan da ruhu şerifine ederek şu anda isale eyle. Amin diye şu cemaatin de geçmişlerini ona ederek şu anda isale eyle. Cümlesini haberdar eyle. Cümlesini memnun eyle. Mesrur eyle. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde yani ya Rabbi kabirimiz açılmış, içine konmuş, üstümüz örtülmüş, arkamızdan Kur'an okuyabilen bir resim verme nasip eyle. Seni tanıyan bir resim verme nasip eyle. Peygamber yolunda yürüyen bir resim verme nasip eyle. Eyvah diyeceğimiz bir resim vermekten bizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, vazifesi gereğinde ya Rabbi, askerde olan veya memur olan veya buna benzer yani zor şartlarda olan bütün kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Vatanımıza ya mutlaka birlik beraberlik, ciddiyet nasip eyle ya Rabbi. İlk önce din şuurunu, bütün kardeşlerimize, bütün Müslümanlara yani kalplerine yerleştir ya Rabbi. Hepimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ve mutlaka yeryüzünde İslam'ın hakimiyetini ya mutlaka görmemiz nasip eyle ya Rabbi. Bu yolda başarılar nasip eyle. Adem Aleyhisselam uzanıp üstü ehli imanlar ve hadilik şu anda isale ya Rabbi. Duaların fırtınla keremine kabul eyle ya Rabbi. Efendi Hazretlerimize sıhhat, afiyet nasip eyle. Sultanımızın izinden yürümeyi, kontrolünde yürümeyi hepimiz nasip eyle. Arzularını mutlaka yaşayıp ve yaşatmamız nasip eyle. Türkiye'de ve tüm dünyada görmemiz nasip eyle. Sultanımı üzmekten, darıltmaktan, ona yanlış haberler ulaştırılmasından muhafaza eyle. Güzel haberler ulaşması nasip eyle. Memnun olacak haberler ulaşması nasip eyle. En güzel şekilde istifade etmeyi hepimiz nasip eyle. Onu yardım bize mutlaka memnun eyle. Biz ondan razıyız ya belhamdülillah. Onu da bize razı olduğunu hissediyoruz ya belhamdülillah. Ne olur Allah, bütün kardeşlerimizden de razı eyle. Hepimizden razı eyle. Dualarımızı sonuna keremle kabul eyle. Selamun aleyküm Müslümin. Velhamdülillah. Gecemiz ayrılıyor mübarek. El Fatiha.